añárar activist, añárar unisán loi. Ei ziín hotá hoiyé, iín de asé Rohingya koumor history, hás gorí Arkanor maze. Rohingya koum Arkanor uggúa, dane Rohingya loimiyó uggúa Arkanor girós accíl de uggúa koumore. Aijja Moge Bormaye miliyóre Rohingya koumore bana sirif hókottú zominottú át duwai de no, aró Rohingya koumore de asé genocide goijjé. Rohingya koumore genocide goijjé. Genocide goijjé de yián añára Rohingya koum hoóidde no. Amerikar torfottú officially elan gorí diyé de Amerikaye Rohingyare genocide goijjé. En hoiyére. Te hotá hoitám saidde añárar activist ekku nesa loi. Aró activist ókkole hoódde dehá zar. Age no hoileyó ehón Rohingyar history tara no zanileyó ehón fakka gorí zane. Te ei history ín hoi hoi táile óibo né? Hoódde yían bála, koume no zane tara zani faribó, duniyai no zane tara zani faribó. Hoi de yían bála. Lekin engori hoi hoi táile ere ham óibo né? Ehón practical, ehón ki gorá foredde Rohingya koumottú? Ehón ki gorá foredde? Rohingyar historically e gile saile Rohingya Arkanor uggúa girós. Uggúa Arkanor girós accíl endilla koumore Moge Bormaye miliyóre de asé zominottú hát duwaiye genocide goijjé de. Hé, yíanor insáf duniyai goijjé né? Gorér né? Aijjó de kissú no, aijjó de double zero. Aijjó de zero zero, Rohingyar koum point ekku to uçí aiccé de nai. Tóile yián añárar koumottú buzíyore, hás gorí añárar activist ókkolottú, añárar Roni Selem sáb, tarár dóilla endilla activist ókkolottú buzíyore, koumottú ehón kiyó zorurot óiye de, Rohingya koumottú ehón ki duniyai hák loi dibo de, híkka sai táibar okto óiye de naki nize baze practical moidanor maze lamiyore, nizor zar hók tattú luwa foribo de. Yiánor maze na duniyai sáñt dibo de falla. Buijjó né? Aijja 8 bosór guzori giyé goi. Hé, Rohingyare genocide goijjé en hoiyére Amerikar torfóttu officially elan goijjé. Tar baade kissú goijjé de nai, goré de nai. Tóile e motto Rohingya koumottú ki gorá foredde? Activist ókkolottú Rohingya koumore kiyó dawot diya foredde? Hás gorí añárar nesa nesa tarattú nizor koumore ki dawot diya foredde? Átiyar dóra sára hók no faiba, Rohingya koum hoódde íba, Arkanor zominor uggúa thane thainza lumiyó, Arkanor zominor uggúa girós, aijja de asé sure girósore góttun elai diyére tará kobza goijjé de, añáráttu sur hín loi mukabela gorá foribó. Ínor loi mukabela goríbolla bondobos goró. Eén ana dawot diya foittó de. Koumore yían ana hoó foittó de. History hoi hoi táile, kissá hoi táile ham óibo né? Ibá kissá hoó de wokto né? History hoó de wokto né? Sai hoó de bazi ókkol. Edda hoto duniyai lobi gorí saáya. Rohingya koum Arkanor uggúa girós. Ei Moge Buddhist ókkole miliyóre girósore edá sigi egottú nuráiye de. Añára hókolla buli zan diyum, añára maijjum, maijjum. Yían moi tuáñra ki hoódde? Kula Tambagar kanunottú de wallahi yían nai. Héngori zulum gorí no fare. Kula Tambagar kanunor maze asé de self defense gorí fare. Iíne girósore nuráiye de. History sa. History eçé hoó foredde no. History uitarare dehá foredde. Ziíne duniyar insáf gorer ítarare. Sóiya, Rohingya koum Arkanor zominor uggúa asóle nosóle koum. Ei Mog iíne, ei belti hókumot iíne mili zuliyóre Rohingyare girósore góttu nuráiye de. Añára zan loiyó fari, diyó fari. Tuáñra insáf goille goró, noóile añárar ham añára goijjum. Héen hoiyére duniyare dháwattu buzdi, ar dháwattu koumore ki dawot diya foittó? Ó Rohingya koum ókkol, hátiyar dóra sára hók no faiba, aiyó. Ei zaleme sur ínore duñro. Maro, moro. Héen hoiyére dawot diya no foittó? Yían aijja foijjonto gorér né? Zibáye gorér aró híbare uldha tará zalem ókkolor loi hát gorí, ziíne añárar genocide goijjé, híinor loi left gorí aró híbare maredde na dehá zadde. Te endilla añárar activist zodi endilla gorédde óile, koume hók lot faibo né, bazi ókkol sai hoó sai. Ende de hoité de Rohingya Arkan zominor girós, history age no zanile ehón zanodde no ni? Ehón zanodde no ni? Te girósore góttu nurai diye sur ókkole. Te tuáñttu nizor górolla buli zan diya no foribó, nizor hókolla buli zan diya no foribó, zan luwa no foribó. Sai hoó sai. Hín de duniyar kanun mozin yó, Islami coriyot mozin yó yían jaiz. Hókolla buli joddojohod gorón. Allaye Allar nobir uore amor goijjé. Allaye Allar nobir uore amor goijjé de yían fura musolman Rohingya no. Fura Rohingya óite fura duniyar musolmanor uore yían foroz. Yían gora foribó, en hoiyóre activist ókkolottu Rohingya koumore yían dawot diya no óito, bazi ókkol sai hoó sai. Hotá insaf gorí hoó sai. Ki añí mon mani hoóidde, naki kaida kanun mozin hoóidde? Duniyabi kanun mozin yó. Kula Tambagar kanun mozin, self defense gorón, nizor hókolla buli maron, moron, jaiz asé, mana no. Ar sorasori mozin yó, nizor hókolla buli joddojohod gora fore de. Nizor hókolla buli joddojohod gora, zalem ókkole añárare hókottún mahrum gorí genocide goijjé de, inor bodola añárattu hámaká Añárattú juddojuhud gorá foribó. Yián buzíyore nizor koumoré dawot yián aní diya foittó bazi ókkol. History hoi hoi táile fúna, fúna táile fúna. E ham sai, wokto ibár maze. Ek dhákottú duniyai loi lobi gorí, ar ek dhákottú nizor koumoré dawot di, ó koum ókkol lamo moidanot. Maro, zaliminor sur, ei sur ókkolore. Héen hoi dawot diya no foittó. Ei hotá hoilé de aró beci hoó fore na, añí lamba zaittam no sair. Añárar murubbi ókkole aijjó foijjonto gorér ki hoói de no farir, tará ki gorér de tará no dekír. Inde kissá hoói táile, time pass goillé hono, in hán time loss ói de nizor koumor, time loss ói zargói de. Ham ói no ói, er bazi ókkol. Etolla hoóidde, activist ókkolor ham, activist ókkole gorók goi, Rohingya koum ókkol han kúli fúni loiyó. Tará tó mone zendilla hoó endilla gorók goi, añára yíanoré inkar no goijjúm. Ziyán koumolla zorurot yían añára lekkan goijjúm de. Baki gín añárattú ínoré pay gorí félai. Lekin nizor koumottú, nizor hókolla bóli juddojuhud gorá foribó. Nizor fura Rohingya koumottú moidanor maze lamiyóre nizor hókolla, nizottú jan diya foribó, luwai foribó. Buijjó né mor báiyain? Allah bekkúnore. Nizor decór maze tó théng lari lari boi táile sá duanor maze, duanor maze hono osubida nai. Toi ehón tó eçé théng lari boi tái no fare, bibinno zone hamot zai fore, háñdinna hamot tíya fore, gór bára diya fore, faní kina fore, bát kina fore, beci musibot. Allah hefazot gorouk. Duniyar kuna kuna zedún añárar musolman maa boin baf báiyain asé, bekkúnore sóhi salamote janor hefazot loi rakók, fúañti añárar mujahed báiyain ókkol. Toi ehón hás gorí, keda beci kúci lagedde, Americanor maze de asé, ki buli hoó, belore gada dóre hoó de né? Americanor maze ziín Rohingya ókkol accíl, híinore de asé gada híe dóijjil. Americanor maze ziín Rohingya ókkol accíl, híinore gada híe sibi dóijjil. Buijjó né? Gada híe ammotto eri di félai de dahá zar. Toi macállah, ehón zedún decór maze zedún Rohingya ókkol asé, Malaysia asé, Saudi Arab asé, Bangladecót, oinno oinno decót, New Zealand, Canada. Ehón Americanor maze bóle hás gorí uggwá manúic loi ere contact goijjílam, bútotte hóbor hóbori failam de. Híba de asé age de asé, ARSA re support goittó, héçe accíl eri, support mani héçe accíl. Héçe hátiyar dóri ham dó goijjíl. ARSA hodinor maze bóle íbare kessú story buzai de héçe manúic mafiyare gola, trending ot laikké one no, ar íbar body check gore, íba hono heart biyaram ne, folna ne, dosana ne check gorí are héçe golaito. Ar to nuwa dona foille íbare saza dito. Te héndilla kanun accíl. Ehón to kanun híba nai héçe. Ehón haré zulum gorí faribó, ARSA re kengori mari faribó, ARSA r fighter uggware kengori mari faribó, nizor koumor gola kengori haçi faribó, ar ek dinor maze yabar tablet hodún besi faribó, inor bafa sintat fori giyé. Kiyólla? Tara foila cúrur maze hók halalir sáte sollil, maze maze aiyóre zetóman nattefaki cúru ói giyé goi, tara behalalit foóñiccé goi. Tara de asé munafiki, de asé zalimi, zulum, hórkot zetóman gorí félaiye, tara de asé Allar dairottún de asé tara niyalai di félaiye. Te ehón tara Allar dair ziba asé, íbar bar kúle táke diya. Te hínti kessú kessú manúic ehón eçé join ódde dahá zar. Hók jamaatore support gorédde dahá zar. Toi gotá hailla ziba contact goijjílam manúic íba, ehón manúic íbaye direct especially media boniyaré, channel banaiyaré, manúic ókkol sirong goríyaré, hók jamaat ol ham gorédde héndilla dahá zar. Saf saf gorí dahá zar. Ar manúic íba elomdar ó, intelligent, demak ola, dhaktor ó híba. Aijja híbaye elomdar de tolla bazi ol, elomdar maincé saf gorí deké. Buijjó né? Toi uin ki elomdar no de né, híin elomdar, hítara yó saf gorí dekér. Saf gorí dekíle yó tarár fet mori zaibo buli dhore goittó no saá de. Ehón ziba añí hailla contact goijjé hoir manúic íba, íba Allaré dhorai félaiye. Sóiyi adde golotoré forok gorí félaiye. Ar híbar elome híbar sóiyi gán dahá diyé. Be hailla hoódde folana. Eçé añí hoóde bout decór mazé ARSA r supporter, ARSO supporter ókkol dekílam, dekíro. Kintu ehón American hoóde zaga yíanor mazé hoóde 100 percent or mazé 80 percent hoóde Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre hoóde support gorédde hían saf saf gorí dahá zar. Buijjó né? Beloré gadáiye dóijje dé hínti eri di féladdiya. Ehón bel sáf ói zargói, kná gorí táki giyé goi dé. Híin incállah aizzaibói, añárattú dua gorá foribó dé uwá. Taráre gail nodiyúm añára. Añárattú taráre gail nodiya foribó. Taráre loiyaré biyadobi nogorá foribó, beizzoti nogorá foribó. Cói boiyaré Allattú dua magiyúm, taráttú, tarálla hárottár mazé. Hozorot Omororé ki Allaye din Islam kobul nogoré niya? Bari ki gail dil né koume? Te añára bekkúne hát tuliyaré Allattú magiyúm, ó Allah, zedún añárar lidar ókkolore gadáiye dóijje, gadáiye ekkán gorí sáf gorí de, hén hoiyaré Allattú maile, Allaye nofíraibó, hámaha dibó. Te íbaye hoódde, 100 percent or mazé hoódde, 80 percent hoódde ehón ARSAr supporter, ér bútore muiyó hoódde. Mui hoódde special hoódde uggúa delegation banamor. Incállah delegation híbaye hoódde ham óibo. Ete kessú ham hítarattú hoódde tái giyé goi dé. Ehón ground or mazé ziín gorá forer, híinolla hoódde tarattú naloi giyé goi. Ar baár decór mazé ziín hodún political wing twing folana dosana asé, honóggua, honókka decé dawot diyé zaiyaré hotá hoibólla, honókka decé invite goijjé, híyan mazé delegation di feçaibólla. Héndilla hodún tarattú anicá tái giyé goi. Anicá híin de asé, ehón homi homi aizar goi. Ar híinoré fit goríbolla bóli 20 percent jinis tái giyé goi de, híinoré añára kucíc gorír. Incállah joldittú joldi hoódde ham ói zaibói. Kucíc gorá foribó, hátkana mehénnot gorá foribó. Te tuáñra bekkúne dua goríba. Añára gorí din hoódde maincóre fúnaiyaré nogoijjúm. Kiyólla, fúnaibar thaim uggúa aibó. Hotúnot fúna foribó, hotúnot elan gorá foribó, hotúnot ceña gorá foribó, hétunot mazé be goijjón de. Hén hoiyaré hoór. Te hétolla, duane dara daliyo bóle, toi honomikká boile toliyo, cúttir thaim mazé, ARSAr hotá, ARSAr boyan ókkol. Americanor mazé, macállah. Allah tarar hedayot douk, ó Allah tarar rahámot gor, hedayot de Allah. Allattú hedayot magiba bái, murubbi ókkol. Gail nodiba, gail dile gom no. Gail dile nizolla osubida, manúic íbaye aró dure zaiboi. Etolla añárattú hár tomma fañs tomma somma dua maga foribó, incállah. Ya 80 percent aiccé, incállah, moómikká zaiyaré zodi 90 percent aiyé óite gele dua, añáralla ham óibo, incállah. Añárar lidarore Allaye hedayot douk, ziín behazor lidar asé no, asé de híin no, hazor lidar ziín asé, híinore hedayot diyaré, Allaye tarár dilore hók jomator uzu firai didde óite gele, añáralla kata beci dhoóñr, añárar hók faite baásan ói zaibo.